Und nee, nüüd on video ja nüüd kohtume magistrikeskuse juures ja vaatame, siis pärast ma jagan, no, mis siis on saanud. Või Arsenalis. Pui! Hea, et sa, jah, just Arsenalis. No, kindlasti ma ei oleks Mustamäele sõitnud, aga... Aga mine tea, pärast avastad, oh, Toivo, ma olen Mustamäele jõudnud. Huvitav küll, miks? Matti läheb autoga, ma lähen sellega. Käekõrva. Kolmekümne ala. Mm-hmm.
nii selles mõjas, kuna seda siin, kümme kunagi ära siin. Või selge oli. Au kümme. Jep. Või kohal. Ei, siin on. Kümme on sõnud.
Kalamajas, Jihadi. Vado. Thank you.
Oo, vaata kui romantik. No nägid, äge on ju, 19 mintse vilmi.